Ub, cas ib xuaj no khoom nce li nce thiab, kis no ntuag tas li tsis muaj ib kis nyiaj mus yuav li. Laiv, ob yawg thaum ub tuaj nrog yus ua nam los pom tav no li, xyov nkawd khaub hlab los tsis khaub hlab li na. Xauj nram liaj no seb puas muaj zaub noj xwb, ob hnub no ces tsis tau luag mus tim tej taj laj tid. Kawg khaub ncaws los ntuag tas li no li lawm. No mas tsis tau noj kiag. Mus kav liam, yog zaub nram liaj nrad seb. Muab nrau ua xov pos tu tas li lawm. Nram liaj rau, muaj tsis noj rau. Ua si ne, twb xav tuaj mus ntsib yawg no yog ua si na. Nim no ob leeg mus ua zog ntawm no, laj nyob dua pab saib yawg pem siv yog ua si lawm. Tus kev no mus kiag li, ua theem ua kab nyuj kab nees, kab nees khawb los muaj na. Liaj rau. Tus no thiaj muaj lauj vag tau li cas thiab yuav muaj zaub tau li cas mas. Nyuj los noj neeg los noj. Es nim no quav nplej daj vog no thiaj yuav cas muaj zaub noj mas. Lam mus xauj seb puas muaj thiab kuv. Tsis muaj ces los nyob saum roob saum num yaj, hais ib ob zaj kwv txhiaj daws kev nyuaj siab ces mus tsev xwb. Tus daj no muab tau luaj vaj cas na. Ib yam daj daj no xwb na. Yuav cas muaj luaj vaj. Xauj qhov no ntej tsis muaj ces los mus tsev xwb kuv. Muaj xwb coj yam. Ub, tus luaj vaj lauj li lauj lauj. Ib daim nplooj no xwb na, thaum peb tuaj dob mas lob mas ntau li ntau li. Ob hnub no tsis muaj txog ib daim nplooj, nroj ntau ho luaj vaj tsawg xwb na. Tsis muaj ces kuv tsis lob lawm, kuv mus tsev xwb. Tshav kub cuag cas lob tau luaj vaj lawm. Mus tsev xwb kuv na. Txog qhov no tshav kub thiab cua tuaj, tam ntxig thiab. Nyob no hais kwv txhiaj xwb kab, nyaj tsis muaj neeg hnov os. Hais yus yog kwv tshiab xwb yus hais tau tsawg lo yuav tsawg lo. Hais txoj me uas qub plas nkauj nraum puag thaum ub, thaum ub ntag, kuv mam mus hais mas nrov xwb. Nyob saum roob no, twb ntev tshav nram no hais kiag ntag. Luam no es txhob cais cais, tsheb ceev ceev tsam ces kom mus nkag qab chov yuav. Mus sab twm luag tas, pom twm na, twm tas twm hlub los tas nws tas sab plug lawm. Sab plug ces tab sis hab yus npawg ua pom kuv pab pom no twm. Mas sib los tau. Yog zaub noj na ha. Cov zoo cas mas kuv twb pom ib pab nrad ntag tab sis twm mas nws yog hom dub dub na. Hom dub dub. Kuv pom ib co mas dawb dawb na, tsis yog koj cov, yog ntawd na ib tug txaij txaij. No mas nws nyuam qhuav pom tau, twb tau peb lub hlis no a. Twb pom tau peb lub hlis no ces lawv muag yuav tsheb os, xub no khaum kim kim thiab. Kuv mus saib saub lawm nce nce na. Mus saib saub mas lawv hais tias kuv no twm mas nws nyob rau ib lub roob, nram rau ib lub hav, nws mus Mus rau peb roob ntawd ces mam li pom kom twm nyob kwj ha na. Muaj, muaj tej os es txhob hais ntawd. Ho cov twm kuv pom ntawd mas muaj no ib lub roob ho muaj ib tauv mos txhov ntxhov hauv mas. Kuv pom nws mus nyob rau hauv cov tiaj mos txhov hauv xwb. Tab sis mas yog twm dawb lawm, koj cov yog twm dub. Koj dag, yog koj cov koj hais ntawd, kuv paub muab koj tua. Cas thiaj tsis paub na, cov twm ntawd yeej yog xim dawb tsis yog xim dub, koj tias koj cov yog cov dub no ne, koj tias koj cov dawb no mas thiaj li paub os. Koj lam hais, kuv tov dub na, koj tov koj dag. Li cas los mus zaum pem rau mas. Zaum mam li. No koj mus los? Nram liaj los xwb as. Nram liaj los, tam sim npaum koj nqa si mas. Cas nqa na, twb tsis muaj zaub ces nqa ib hnab yas ces tsis muaj ces no xauj xauj ces ci khiav los no muaj zaub. Es koj ne, mus dab tsi los? Kuv mam saib twm los no. Npawg, kuv no twm ces kuj vam los yeej vam thiab mas, tom twm tub sab muab nyiag tas lawm, tub sib tug los. Ua cas tub sab muab nyiag thiab mas? Yog muab tso nram xav ces tsis pab saib tau plaub tsib hnub no ces mus ua ua hauj lwm ces mam hnov lawm tias npawg, koj no twm tub sab tuaj mus nyiag muag tas li os. Ces mam li hnov ces mam pab saib na, ua yog pom ib co pawv tas lawm a. Kuv twb hais thaum ub kom koj muab ob tug rau kuv, koj tias tsawg dawb lawm, yuav cia ua noob ne. Sawv mas, koj muab ob hnub ces kuv cov vam koj tuaj es kuv twb faib rau koj los ho. Ho yog npawg, thaum ntawd mas kuv twm dawg los nim no twm roob, yog xav yuav tuaj mam li muab. Thaum ntawd mas twm dawg, nim no kuv tu lawm vam ces yog koj xav yuav tu tu los kuv muab tu tu koj. Hais mas hais li, tab sis puas tas kuv tuaj de zaub nram liaj nrad tsis muaj zaub, kuv los txog ntawm ua no hav nras ntawd, kho siab dhau, nco hluas nkauj dhau, ob hnub no khoom los nce. Ua cas nyiaj ho tsis nce os, nyiaj tsuas nqis ho khoom mas nce xwb. Yuav tsis tau mij tsis tau zaub uas tim tab laj los noj, tej nyuag nqaij tid coj los noj li las. Ces kuv thiaj li kho siab dhau, yuav npav tsis tau, yuav roj tsheb mus saib tsis tau ces kuv lam xa ua nws hav ntxhe ntws, kuv hais kiag ob txoj kwv txhiaj luv luv ua no zoo kuv siab tias kom txhob taij npav tsam taij ntau ces tsis muaj nyiaj ces kuv tuaj ces no nws ho tsis muaj qhov zoo pub rau yus ces nws nkag qab choj. Koj niam muaj lub maiv coj thiab. Xyoo no kuv ces yeej paj tos nrhw, hnov tias xyoo no nrov nrov no corona tuag tag li, lawv yuav los ua concert pem no lawv lub tshav pob PK no pem Npauj Kiab no ces thiaj li yuav mus seb nws puas tuaj pem no es koj ne puas mus mas? Kuv mas yog qhov xav mus mus kawg na, kuv los nyob nws tuag ne, nws tuag tau, yuav kuv tuag tau ob peb hnub no yom. Kuv mas mob siab li yom. Txawm tuag ces tsis pais li os, mas tas tu siab na na. Kav liam, cov niag hluas nkauj zoo li koj ces thiaj ua rau yus tsis xiam npav. Yog ua koj yog mas hais no ces nws pais sev na. Txawm siab mus tsev thiab. Los tag ntev ces mus tsev thiab, koj cov niag twm ces tas li ntawd. Tham los tham ntev, tau sib ntsib ntev, mus rau koj na, mus tsev. Koj mus pem no thiab. Ces sib ntsib dua.